wabarakatuh. Baik lagi di channel Mr. Tang. Kali ini saya mau unboxing sebuah part sepeda, yaitu sprocket atau gear belakang. Langsung aja. Nah, ini. Jadi sprocket ini dari Shimano, yaitu Shimano HG berapa ya, lupa. A few moments later, Dengan tipe HG 400 dengan ukuran gear terbesarnya 34, sedangkan yang paling kecil itu 11. Bisa dilihat, nah ini Shimano HG. Ini ada 34T, dan yang paling kecil adalah 11. Gear ini untuk 9 speed. Jadi HG400 ini merupakan gear set dari Shimano Alivio. Salah satu ukurannya adalah ini 34T sampai 11T. Bisa dilihat seperti ini. Warnanya itu chrome, bukan hitam ya. Jadi saya dapat harga 195 ribuan. Jadi ini adalah gear paling kecilnya, 11. Dan ini berapa sih? 13. Dan ini penguncinya. Oke, sekian dulu untuk video unboxing dan review singkat tentang sprocket Shimano Alivio HG400 dengan ukuran 11 34T 9 speed ini. Semoga video ini bisa membantu buat teman-teman sekalian yang lagi cari sprocket buat sepedanya. Jika kalian menyukai video ini, jangan lupa buat tekan like ya. Dan jangan lupa juga buat subscribe channel ini agar bisa berkembang lebih baik lagi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.